chyu rum ai Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga law. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw la magam dap kaw nna, woi awn galaw ai 12 lang na KBC la shawa sharin hpawng shiga ni hpe shapoi ya na ga ai. Ya ndai aten hta, KBC la magam gam hkau shiga dap kaw nna, 2017 ning, March ta 22 ya shani na, KBC la shawa sharin hpawng shiga ni hpe, ngai Mating Ying Yaw hte, ngai Satau Hkawng Lum kaw nna, hti shana tang madun mat wa na re. Dai na mung na lu na shiga lamang ni gaw, langai, Myitkyina ginwang la komiti woi awn ai hte hkap tau hkalum lamang galaw ai shiga. Hkamja zen let ai KBC kawa la ni a hkum gawng shakyam ai shiga. Wunpawng shingni hpung ni a mahkawn sharin lamang shiga. 2017 ning, March ta 22 ya shani na, sara kaba ni a lakjat sharin ai lamang shiga. Tadin volleyball ninggang kashun ginsup lamang shiga. Malu masha lit hkam sut du rik nang zalum hte san htai shiga. KBC la shawa sharin hpawng hta du sa ai mying jahpan shiga hte, hpawt ni na lamang ni rai na re. KBC la shawa sharin hpawng de Korea sara manam du ai shiga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw hte Hpyen Yen Lakawn Magam Bungli rau jawm galaw nga ai KTCS Nawng Nang Chyum Dak Su hte mung hpaji lam hta rau jawm tagin dun nga ai Korea Hkalup Hpung Ginjaw na ningbaw amu madu ni rai nga ai, ningbaw Reverend Wang Je Yu, amu madu Reverend Cho Wang He, kabu gara shiga dap hpawn Reverend Tim hte sasana sara kaba Reverend Cho Yawng Mu, shanhte hte rau du sa ai Naga Chyum Ga Byan sara U E Myin ni, dai ni 12 lang na KBC la shawa sharin hpawng hta sa du shang lawm ai lam shiga na lu ai. 12 lang na KBC la shawa sharin hpawng hpe madu tai hkap la daw jau ai, Myitkyina ginwang la komiti ni woi awn ai buga kawa la ni a hkap tau hkalum lamang ni hta, Danai buga, Dapkawng buga, Du Kahtawng buga, Janmai buga, Jaw Masat buga, Kamai buga, Lamyang buga, Sanpra buga, Shatapru buga hte Trinity buga kawa la ni a laklai tsawm htap ai ga hkrang ni hte KBC ginwang 16 na du sa wa ai KBC la shawa ni hpe hkap tau hkalum la ai lam shiga na lu ai. KBC la magam dap kaw nna woi awn let, jahpawt shagu hkum gawng shakyang ai lam hpe, dai hpawt hkying 5 ten kaw nna galaw hpang sai lam hpe shiga na lu ai. Sharin hpawng a ga baw rai nga ai, dai Madu hta mungdan hpe bai gaw gap na nga ai hte maren, anhte a mungdan hpe bai gaw gap na lam hta, hkamja zalet ai kawa ni tai sa wa lu na matu, yaw shada let, woi galaw ai lam, KBC la magam dap kaw nna chye lu ai. 12 lang na KBC la shawa sharin hpawng hta mahkawn sharin ai lamang hpe Wunpawng shingni hpung ni woi awn ai hta, Yu Ngwi Ninghkring, Karu Zeng, Gareng Kai Din, Lashi Hkawn Hkawn, Myin Zai Lum Naw hte Langa Sin Sin ni shang lawm ai lam shiga na lu ai. 2017 ning, March ta 22 ya shani na sharin lamang ni hta, MIT Insein Chyum Dak Su a Professor rai nga ai, Reverend Doctor Lahpai Awng Li kaw nna, 12 lang na KBC la shawa sharin hpawng a ga baw rai nga ai, Dai Madu hta mungdan hpe bai gaw gap ga, ngu ai ga baw hte, jahpawt shagu Chyum laika sharin ya ai lam shiga na chye lu ai. Jahpawt hkying 9 manit 30 kaw nna, hkying 11 du hkra, Tanghpre Lungjut Buga Hpung we, Reverend Marit Bau San kaw nna, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a gingru gintsa hkrung lam labau kadun hpe sharin ya ai lam shiga na lu ai. Shani ka-ang hkying 12 manit 30 kaw nna, shana daw hkying 2 manit 30 ten du hkra, Sara kaba Reverend Gun Htang La Myen kaw nna, KBC hkalup sasana shang ai labau hpe sharin ya ai lam shiga na chye lu ai. Shana 7 minit 30 ten kaw nna, 8 minit 30 ten hta, anhte a du kaba gunhtang gamshawng a shatsam mungga hpe, 12 lang na KBC lashawa sharin hpawng sa ai, lashawa 4000 jan TV program hta madat hkam la lu sai lam shiga na chye lu ga ai. Ya ndai aten hta gaw, jaw bum hka len hte malu masha lit hkam rai nga ai, sut du rik nang zalum hte san htai ai lam mu na lu na re. Hku sut du hpe anhte ndai shiga hpang kaw na kaji mi sa nga ai. San mayu ai lam hpe Ndai nawng nang chyum dat kasu wang hte jaw bum hta hka alawm alam lu ga i, si ya hku na, chyeju de gara hku woi awn ai, gara hku woi gumhpraw lam gara hku i, si ya lam tsun dan ai hpe kaji mi tsun dan ai i. Ndai jaw bum hka hte seng na gaw, grau na gaw, anhte ma myit hta moi kaw na kadu daw i, myit hta myit tawn da, mu tawn da lam, anhte ma nga ai. Dai da she grau na gaw, ya anhte ndai jaw bum lit hkam jasut seng rai nga ai le, jaw bum komiti lit hkam rai nga ai, Sara Dawng Dawng Wun hte hkum hkum na gaw, grau na she mung, dai hka hpe galaw mayu nga na, anhte bai hkum wa, hkum wa dan da, anhte gaw shawng nna nambat langai ndai ladu gara hpe, ngai sha komiti hku awn hku na, woi awn galaw sa wa, ndai gaw anhte sut du marai sanit hte ladu ra lam, ndai kat ya lam hpe shawng nambat langai anhte galaw ga ai. Nambat lahkawng hku na gaw anhte ndai jaw bum lung wa concrete lam le i, nambat lahkawng hku na ndai hpe galaw ga ai. Ndai galaw nga hte ndai ya na hka hpe matut na anhte galaw ga ai. N hkrai bum kaw nga ai hpalap hka ngu hka shi gaw anhte la ga ai. Dai hka shi gaw grai san ai, shi a lui daw hka shi gaw nlung lung rawng kaw lui hka re. Bai nna, hka htung hta hkam ni grau nna, grau kaja, grau san seng ai. Dai hpe anhte atsawm sha chyam nna, anhte galaw ga ai. Bai nna, anhte ndai myu sha hte seng ai lamang nang kaw grai galaw ya ai. Dai ten hta ma anhte masha law yang hka n nga. Dai gaw lang na matu ma, bai KBC a ya na zawn lamang kaba lang ai ten hta, hka, dai gaw lang na matu. Ndai zawn re na anhte yaw shada lam, hku na anhte galaw sa wa hku re hka. Na ya na, dai hta du na ten hta, ndai zawn re na tsawm wa, htap wa, galu kaba wa na matu gaw, hpung masha langai hkrai hta mung lit nga ai, yawng mung du na ten hta, ndai hpe myit shang sha na, tatut na hkrang sala, tsawm htap ai kaw mung, yawng bai shang lawm ga ngu na ma, htet shana mayu ai. Bai na ndai 12 lang na KBC kawa la, hkunai hpung hpang jahpawng la ya na zawn, anhte mung daw daw, Karai Kasang e jai lang akyu shawn shing ai gaw anhte shang lawm lu ai gaw mung, grai chyeju dum ai, ndai hta, jahpawng ndai hta shang lawm ai kawa la ni yawng mung grau na gaw, ndai hta shang lawm ai, jahpawng kaw na wa hpang grau na yawng mung pyaw hkam kaja u ga, grau na myit dai lam mung grau awng dang na, anhte a KBC a woi awn ai magam bungli hta du na ten na, anhte kawa la ni mung grau na, yawng, hkrit ra ra na yawng, shang lawm ga ngu na, chyeju wa sai. Ya ndai aten hta, hkamja dap lit hkam hte san htai ai lam hpe mu na lu na re. Shawng nnan, sara mying hte amying hpe chyeju dum ni. Mying gaw Zau Lawn nga re. KBC lashawa sharin hpawng hta, hpa baw hpe shang na hku na. Hkamja dap komiti hpaw awn nna shatsam na hkrum ai re. Na ndai 12 lang na, 12 lang na KBC ndai lashawa hpawng hta i, seng na ndai sata na, na hku daw jau shang ai hpe, Hkamja dap komiti hku na gaw, anhte ndai poi sa masha ni i, hpung shawa ndai kawa la ni hkamja na matu hkyen lajang da lam gaw, ndai tsi gawk hpaw ai chyawm me, ndai sa tsi gawk hpe gaw anhte machyi makaw hkrum wa shaloi tsi ya ai, anhte ndai kaw tsi na n mut ai, grau na ra ai lam ni hpe gaw tsi lung let, anhte rahpa galaw lam ni hpe hkyen da ai, galaw mat galaw ai, grau na gaw ndai n re ai sha hkra hkyen lajang ma nga ai, hpa rai i nga ai, lusha seng ni, ndai shawa anhte shat seng ni hte shat sha shara ni, namtum ni i, kan sa nam sa shara ni hpe e, anhte gaw san san seng seng galaw na matu matsun laika ni jaw da ai, anhte komiti ni kaw na mung masha marai 8 san da na jahpawt kalang hte na kalang kashin ai. Ya ndai aten hta, March ta 22 ya shana daw, 2:30 minit aten kaw nna, tadin volleyball, lungseng ninggang kashun ai lam hpe, ginwang 15 kaw nna, ginsup ninghkring ni, shanglawm shingjawng nga ai shiga hpe mu na lu na re. 12 lang na KBC Lashawa Sharinghpawng hta, March ta 22 ya shani du hkra na, mying jahpan bang ai KBC Lashawa n-gun gaw, 3137 tup re ai lam shiga na lu ai. 2017 ning March ta 23 ya shani na lamang ni gaw, jahpawt 5:00 hta hkum gawng shakyang la ai ten, jahpawt 7:00 hta mahkawn sharin ai aten, jahpawt 7 minit 30 hta manap nawku lamang ni hte, jahpawt 8 minit 15 hta chyum laika sharin ai lamang ni, shani na sharin lamang ni hta KBC hkalup sasana shang ai labau hpe Sara Kaba Gunhtang La Myen kaw nna sharin ya nna, kahkyin gumdin ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu ai, 2017 ning a KBC ga baw hpe Rev. Dr. Hka Lam Samson kaw nna sharin ya ai lam na chye lu ai. Dai na na, la magam ganghkau shiga dap a shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. Yawng ngwi pyaw nga myit ga law.